Sekitar 50 penyelam free diving bersama Kepala Resort Balanan Taman Nasional Baluran melakukan parade dan mengibarkan bendera merah putih di bawah laut. Teluk Pantai Lempuyangan Labuan Merak kawasan Taman Nasional Baluran Kabupaten Situbondo dipilih untuk mengibarkan sangsaka merah putih. Di kedalaman kurang lebih 10 meter, para penyelam free diving menyelam hingga dasar dan langsung memberi hormat pada sangsaka merah putih berkibar. Menyelam dengan cara free diving dibutuhkan para penyelam yang handal, lantaran mereka hanya mengandalkan tahan nafas. Dalam rangka kegiatan pengibaran bendera bawah laut di Pantai Lempuyang, Kabupaten Situbondo, juga kegiatan kampanye menjaga lingkungan terutama laut, stop bom ikan, mari kita lestarikan terumbu karang, dan kemudian yang terakhir adalah pembersihan terumbu-terumbu karang. Selain pengibaran bendera merah putih, komunitas penyelam juga bersih-bersih sampah plastik di dasar laut. Pesona bawah laut terumbu karang di Pantai Lempuyangan memiliki keindahan, wajib dijaga dan dilestarikan. Andi Nurholis, JTV.